Бзиара шәымаз! Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Кәыдрытәи аиҩхааҿ машәырла дҭахеит аҳәаахьчаратә гәыԥ аруаҩ. Аиҳабыратә комиссиа алахәылацәа игәарҭеит аинвестициатә программа анагӡаразы анаплакқәа рылшарақәа. Сынтәа Аԥсны имҩаԥысраны иҟоу ашьапылампыл азы иазхаҵам аҳәынҭқаррақәа ркомандақәа адунеи жәларбжьаратәи рчемпионат рҽазыҟарҵоит. Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә гәыԥ аруаҩ Зосҳан Царгәыш абахә далҟьаны дҭахеит Кәыдрытәи аиҩхааҿ, Ԥҭышь ақыҭа иахьаҵанакуа. Абри атәы аанацҳауеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра апресс-маҵзура. Уахыки-ҽнаки ари аҭыԥ аҿы аус ауан аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ашьхеиқәырхаратә гәыԥ. Аԥшаарақәа ирыдыԥхьалан аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аруаагьы. Иҟалаз ахҭыс азы адырра ҟалеит февраль 23, 12 сааҭи 30 минуҭи рзы. Иара убри аҽны вертолиотла аԥшаарақәа мҩаԥган, аха урҭ зегьы лҵшәадахеит. Ироуз аинформациа ала, аҳәаахьчаратә ҭыԥ аҿы арра маҵзура иахысуаз ҩыџьа асолдаҭцәа рырратә уалԥшьақәа рынагӡараан ибжьаӡит. Адырҩаҽны еилкаахеит аруаҩ Зосҳан Царгәыш 300 метра абахә аҟынтәи дшалҟьаз. Уи ицыз 24 шықәса зхыҵуаз арра маҵзуҩы Зарандиа иԥсы еиқәхеит. Иҭахаз Зосҳан Царгәыш иԥсыбаҩ иҭаацәа ирырҭеит. 2016 шықәса маи 28 рзы Аԥсны иаатуеит 10 мш имҩаԥысло ашьапылампыл азы КОНИФА ачемпионат. Убри инамаданы ҳтәылаҿы имҩаԥысуа аҽазыҟаҵарақәа еиҳаракгьы ирызкуп ашьапылампыл асырҭақәа реиқәыршәара. Ачемпионат аатра мҩаԥгахоит Аҟәатәи ашьапылампыл асырҭа ҿыц «Динамо» аҿы. Аха уи асасцәа рыдкылара иазыхиаӡам. Астадион аусзуҩцәеи аргылаҩцәеи ражәақәа рыла, ирацәоуп аҵыхәтәанынӡа инагӡам аусурақәа. Аусурақәа зегьы ачемпионат алагара мызкы шагу ихыркәшатәуп, иҳәеит астадион аҭагылазаашьа аилкааразы уаҟа агәаҭарақәа мҩаԥызгаз аԥыза-министр Артур Амқәаб. Аԥыза-министр Артур Амқәаб аргылаҩцәеи астадион анапхгареи рԥылараан урҭ авба риҭеит араҟа иҟоу ауадаҩрақәа ртәы иаартны уажәада иахьаламцәажәацыз. Иазгәеиҭеит аамҭа маҷны ишаанхаз убри аҟынтә ишышьақәыргылатәу зыҟаҵара хымԥадатәу аусқәа, иаразнакгьы урҭ ишрылагатәу. Аргылаҩцәа ирҳәеит, зегь раԥхьа игылоу акәын ишыҟоу абылра аҽацәыхьчараз иазгәаҭаз арезервуарқәа рахь аӡы ааиуа аҟаҵара. Аԥыза-министр дрыхәаԥшит аҽыԥсахырҭақәа, анапыӡәӡәарҭақәа, атәарҭақәа рыҵаҟа иҟоу ауадақәа. Урҭ зегьы рҿы имҩаԥгатәуп ахаҿра арԥшӡаратә усурақәа, избан акәзар, аҭыӡқәа зегьы аԥакәа рылҵны иҟоуп. Астадион анапхгара иазгәарҭоит, рымч зықәхо рхала ишыҟарҵо, аха ирҳәоит арҭ аусурақәа аргылаҩцәа шрыдгалатәу. Аиҳабыра рхантәаҩы идырбеит аӡыҭгагақәа ҩнагылазар ахьахәҭоу ауадақәагь. Араҟа раԥхьа иазгәаҭаз амаругақәа ықәгылаӡам, аӡыҭгагақәа рыҟамзаара иахҟьаны аӡхьыршарҭақәа рахь инеиуа аӡы амчра маҷуп. Здесь насосы стояли? Насосы не стояли. Эти насосы воду туда должны закачивать. Это со слов строителей. Самотёком поступает сейчас в душевые, которые городская вода, а с резерв... Тоненькой струей. А при необходимости можно усилить напор? Только насосами. Анаҩс изхәаԥшыз аԥхара ахьынтәаурышьҭуа ауадаҿгьы аилагарақәа ыҟоуп. Араҟа ишьақәыргылоу арԥхагатә системақәа реиҳарак аус руӡом. Ҳауа ҭыгагаӡам, еилаҳауеит, абри зегьы аԥакәа иакны иҟан, цәгьала абраҵәҟьа ауаа ҳган, хәыҷ-мыҷқәак, ҟәрышьқәак абра аӡәы футболума, аниума, ариума, акы ҳхәыцуагьы абас цәгьала иаҳкуп, егьыс иааҵамқәа рацәоуп. Котельня ус ҽеин иуӡом, аӡгьы ирызхаӡом иалагар, егьыс иагу рацәоуп, ираҳҭеит, аԥха зҭуа зегьы-зегьы ианҵаны ирымоуп, иагқәоу зегьы-зегьы. Ара уалагар 40 с чем-то пунктов ауп. Так что иаҭаху, да. Ус иубаӡом, акассоума, аниоума, ариоума, зегьы имаҷӡам иаау. Аргылаҩцәа ирҳәеит, ишьақәыргылоу асмета инақәыршәаны астадион аҩныҵҟа иҟоу ауадаҩрақәа зегьы раԥыхраз 15 миллион мааҭ шақәхарџьтәу. Убри аан иазгәарҭеит, аԥара рацәаны изго акәны ишыҟоу ақалақь иагәылсны астадион иавсуа абазаа рымҩаду. Ари амҩаду ала акәын аргыларатә усурақәа рымҩаԥгараан амаҭәахәқәа астадион ахь иҭазгалоз амашьына дуқәа зланыҟәоз. Астадион зыргылоз Аладатәи аргыларатә усбарҭа ари амҩа аиҭашьақәыргылара напынҵас иаман, аха макьана иара аҭагылазаашьа аҭагылазаашьа шыҟац иаанхоит. Аҟәа ақалақь акоммуналтә усбарҭа аиҳабы Елена Атиопина иазгәалҭеит араҟа амҩа акаҭран ақәҵара мацарала ишзеилымго, иԥсахтәуп уи иаҵганы игоу акоммуникациақәа зегьы, иара убасгьы ишьҭаҵатәуп аҩарқәа рцарҭақәа, ишьақәыргылатәуп арлашагақәа. Сколько мы сейчас ещё нам надо здесь денег, чтобы это восстановить? Примерно. Ну, около 10 миллионов, наверное, чтобы ливнёвку сделать с двух сторон. Здесь она полностью вытекает, видите. Вот даже если посмотреть, то видно, что она... Это я про ливнёвку. Асфальтом всё вместе 80 миллионов. Мы просчитывали с тротуарами, с этим мы посчитали около 80 миллионов. Ориентировочно, чтобы привести Абазинскую в порядок. Аргылаҩцәа ирҳәеит, астадион ачемпионат азырхиаразы иазгәаҭоу аԥарақәа зоушьҭхара аусурақәа зегьы рхыркәшара азгәаҭоуп ҩымз рыҩныҵҟа. Аԥыза-министр Артур Амқәаб иҳәеит, аамҭа маҷны ишаанхаз убри аҟынтә ишырластәу. Убри аан иара ҿыӷәӷәала иазгәеиҭеит арҭ аусурақәа ҩынтә-хә зыхҭынҵахо ракәны ишиаԥхьаӡо. У меня один вопрос ко всем. Стадион, улицу, которая разбитая. Почему мы это должны сделать за счёт налогоплательщиков нашей страны? Мы сделаем её. Но это было предусмотрено в комплексном плане. Надо было его тогда делать. А искать какие-то причины, что и требовать что-то, непонятно. Очень много вопросов в проекте. А экспертизу проект не проходил? Что это за такой подход? Ну, что я могу вам сказать, уважаемые граждане Республики Абхазия? За ваш счёт я буду восстанавливать. Это не мой собственный счёт. Это то, что поступает в бюджет. Аусзуҩцәа рулафахәы аламҵаӡакәан, астадион анхамҩа ҟәша абаразы иазԥхьагәаҭоуп 1 700 000 мааҭ. Араҟа аус руазароуп 14-ҩык, урҭ ирхыԥхьаӡалоуп азыҟаҵаҩцәагьы. Аха аҵыхәтәантәи ашықәс азы араҟа аус зуа ҩыџьароуп, иазгәаҭатәуп урҭ макьана аулафахәы шырмоуа. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҩнусбарҭақәа русуреи убри аан ицәырҵуа апроблемақәеи ирылацәажәоит уаха ишиашоу ицо адырраҭара агәҭыхаҟны. Аԥсны аинвестициатә программа ахархәаразы акомиссиа алахәылацәа ааглыхратә наплакқәа ирҭааит. Дара зегьы ҳазҿу аҳәынҭқарра имҩаԥнаго апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны акредитқәа заурц зылшо роуп. Акомиссиа алахәылацәа игәарҭон наплакқәа лшарақәас ирымоу. Анаҩстәи анҵамҭаҿы иаҳа инарҭбаан. Аҳәынҭқарратә наплакы «Аԥсны аҟәарахьчара» раԥхьатәи обиектын акомиссиа зҭааз. Уи адиректор Константин Ҭарба еиҭеиҳәеит дара рнапы злаку аус, насгьы иахьатәи аамҭазы рнаплакы лшарақәас иамоу. Иара иажәақәа рыла, дара русура арманшәаларазы ирымоуп 60 иреиҳаны амеханикатә техника, аиха-еибыҭагақәа рзауад, иара убас араҟа иҟарҵоит абетон лыхқәагьы. Аха анаплакы азаказқәа уиаҟара амам, атехника аремонт азуреи агәаҭареи, иара убас 100-ҩык иреиҳаны аусзуҩцәа ауалафахәқәа рызшәареи рзы дара ауааԥсыра рҟынтәигьы азаказқәа рыдыркылоит. Аҭӡарӷәӷәагақәа рыҟаҵаразы аҳәынҭқарратә заказ роур, анаплакы аҿиаразы алшарақәа ҟалоит ҳәа рыԥхьаӡоит дара. Афирма «Монблан Абхазиа» аинвестпрограмма аҽалархәразы агәаҳәара змоу обиектуп. Ара иҟарҵоит асаркьатә пакетқәеи аԥенџьыртә конструкциақәа рыԥсахразы амеханизмқәеи. Уи аиҳабацәа руаӡәк милаҭ ладыфранцызуп. Жан-Марк Данто игәаанагарала, Аԥсны абизнес аҿиаразы алшарақәа зегьы аԥҵоуп. Рзауад аҿы рхы иадырхәо аматериалқәа зегьы ааргоит Урыстәылантәи, аҭыжьра апроцесс зегьы акомпиутерла ауп ишыҟоу. 2015 шықәса рзы азауад аҿы иалагеит адәахьтәи аихатә конструкциақәа рыҟаҵара, иара убас абассеинқәа реибыҭареи амаҵ азуреи рзы ахырхарҭалагьы аусурақәа нап адыркит. Аинвестициатә программа алахәхара анаплакы алшара анаҭоит аҳәаанырцәтәи афирмақәа рандаҭлара. Даҽа наплакык атрубақәа ҭзыжьуа акәны иҟоуп Гәдоуҭа араион аҿы. Уи ашьақәгылара мариамызт аинвесторцәа рыҟамзаара иахҟьаны, аха уеизгьы аамыз раԥхьа азауад аҿы рхатә аалыҵ аҭыжьра рҽазыркит. Еиуеиԥшым ашәагақәа змоу атрубақәа ҟарҵоит ара. Уи аиҳабы Роман Гериа иажәақәа рыла, раалыҵ ахаҭабзиарала аҳәаанырцәтәиқәа иреицәаӡам. Ҳзауад аус ауеижьҭеи амз ҵуеит. Иахьатәи амш ҳарҭ иҳалшоит 200 тонн рҟынӡа имазеиу атруба изҭаху изаҳан иҭҳажьратәы. Атрубақәа иҟаҳҵо 20 миллиметр инаркны метр бжак аҿынӡа аразмер иҟоу, вот, убри иҳалшоит атруба аҭыжьра. Азауад аҿы аус руеит 30-ҩык ауааԥсыра, аспециалистцәа, аҿарацәа Урыстәыла аҵара иахысит. Уаанӡа анаплак аҿы Урыстәылатәи афирмақәа рыспециалистцәа аус руазҭгьы, уажәазы ҳара ҳуасҭацәа ирылшоит рхатәы мчқәа рыла аусурақәа рынагӡара. Са сварщик сауп, абри атруба иалаҳҵо еиқәысшьоит. Абас нҭыҵ-ааҭыҵ атруба зго, заказ сцаны са уа еиқәысшьоит. Абра аус зуеижьҭеи 5 шықәса ҵуеит. Са сгәы изаанаго, абра аԥхьаҟа, нас, иаҳа инеиҵыхны азавод аусура иалагоит, иаҳа, избан, нас, азаказқәа ҳарҭо иалагоит. Азауад алшарақәа хымԥада ицәгьамкәа иҟоуп, избанзар атрубақәа ззыжьуа анаплакқәа рҟынтә зегь реиҳа Аԥсны иазааигәоу Ростов ақалақь аҟноуп иахьыҟоу. Ашәахтә ԥса алагалара дара иҵоураны ирыԥхьаӡоит. Иҳәатәуп макьаназы азаказқәа уиаҟара шрымам. Азауад Гәдоуҭа араион аӡымҩангагақәа реиҭашьақәыргыларазы иҭнажьуан атрубақәа. Иахьа ара изызхәыцуа атәыла аӡымҩангагатә система атендер аҽалархәра ауп. Алшара иахьа иҳамоу, аӡытәи атрубақәа рымацара ракәӡам, газовые трубы ҳәа иауп, убарҭ реиуагьы рыҭрыжьра алшара ҳамоуп. Ҳазԥшуп госзаказ, аҳәынҭқар изаказ ҟалар, ну, убасҟан хәыҷык азауад аԥсы еивнагон. Ҳаргьы ара макьаназ зегьы, идегь, ари азы алиниа ада идегь, нас, ҳапланқәа ыҟоуп. Убригьы ҳазҿу ҳалгон, хәыҷык ҳҽҳарԥшӡон. Акомиссиа алахәылацәа рхыԥхьаӡараҿ иҟан Жәлар Реизара адепутатцәа реиԥш аекономика аминистрра аҿынтәигьы. Дара еилыркаауан анаплакқәа русура зеиԥшроу, атендер аҽалархәра иахьынӡазыхиоу, иара убас атәыла аинвестициатә программа анагӡашьеи. Акомиссиа алахәылацәа ирбаз агәахәара рнаҭеит, ирҳәеит иахьа атәыла анапхгара аҭыԥантәи аалыҵҭыжьҩцәа рыдгыларазы авариантқәа ишрызхәыцуа. Абас ала, аҳәынҭқарратә заказ анагӡара аконтракт апунктқәа ируакхар алшоит анаплакқәа рхы иадырхәо аалыҵ аҭыԥантәи Аԥсны иҭрыжьуа мацара аархәо аҟаҵара. Сима Аргәын, Бела Кәарҷиа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аихамҩаҿы иныҟәо адәыӷбақәа рхыԥхьаӡара иацлоит аԥхын. Убри азы ауп аԥхын ааиаанӡа аҭагылазаашьа зеиԥшроу гәаҭаны иахәҭоу аусқәа зымҩаԥгатәу. Ҳкорреспондентцәа Даур Инаԥшьбеи Ельдар Дамирови аихамҩа ианысит Аҟәантәи Ԥсоунӡа. Шәахәаԥш апрограмма анҵамҭа ҷыда. Ашьыжь асааҭ 8, Аҟәантәи Былтәыла аус зуа адәыӷба рныҟәагала ҳдәықәлеит Ԥсоуҟа, аиҳабыра реилазаара атранспорт усбарҭа анапхгаҩы Зураб Ҳаџьымбеи аҟазацәеи. Аҳҭнықалақь Ажәытә ҳабла азааигәара убла хызкуа, аихамҩа ахықәаҿы еилажьу агәам ауп. Анаҩс, уааигәа иҟоу акгьы удырбаӡом амҩа иакәшаз ашәаԥыџьаԥ. Аихамҩа аусуцәа рзы даҽа проблемоуп зинӡа аихамҩаҿы автомашьынақәа рахысырҭақәа рыҟаҵара. Уи акыр ишәарҭоуп ииасуа рзы. Избанзар, аидара мамзаргьы ауаа мҩанызго адәыӷба иахьуҭаху иузаанкылаӡом. Ас еиԥш аихамҩа ихҵәарҭақәа ҟаҵоуп аԥсшьарҭақәа рзааигәара. Аихамҩа аихҵәара азин ахьыҟоугьы, аԥсҟы зку џьоукы ицошәа иаанҿасуашәа ахәмарра ианалаго маҷӡам. Аихамҩа амашьына ахьахысуа ҳаргьы ашьшьыҳәа ҳаиасырц ҳгәы иҭоуп, аха ани аӡнык хәыҷык ашьшьыҳәа ианырбалак иаагылан, цас иҟарҵоушәа игылан иԥшуеит, нас ҳанырзааигәахалак ҳаргьы ҳаагылоит, даргьы иҟьан ицоит. Ианаихәмаруашәа инҳалахәмаруагьы ауп, аха иҟауҵари ауаҩы, цас иҟаиҵоу, имашьына ацәоу ҳа иҳаздырӡом иара диасаанӡа. Ишаҳҭахугьы ҳазныҟәаӡом, избанзар ҳаагылар акәхоит. Ҳанаагылалакгьы, нас ацара цәгьоуп. Ари машьына ԥхьан исҳәан еиԥш, ишуҭаху узаагылом, узцом. Ауаа адәыӷба аныҟәара шшәарҭоу шырдыруагьы, ашәарҭадара аԥҟарақәа еиларгозар, аԥстәқәа рзы иуҳәараны иҟоузеи? Ашәқәа нуп ирацәаны, амашьынақәа апереездқәаҿ иаангылаӡом, ҳҿаԥхьа исуеит. Нас ауаагьы иԥшӡом ианисуа, аихамҩа ианисуа. Шәара шәусура аруадаҩуеит уи? Ааи, иаруадаҩуеит. Аҟәеи Ԥсоуи рыбжьара, Лыхныҟа абжьаларҭаҿы аихамҩа ахысырҭа акыр ишәарҭоуп, иҳәатәуп убасгьы адәыӷба шаауа узырбо афымцалашарақәа шыҟам, дара рышьақәыргылара ԥара маҷымкәа иаҭахуп. Убри аҟнытә адәыӷба рныҟәцаҩцәа даара ргәы рыҽшанугьы, аԥсҭбарақәа ҟалеит 2015 шықәсазы. Уи ҽынла егьаурым, аха уахынла ижәны иҟоу дыҟоуп. Ауаҩы дахьуԥыло уздырӡом, иуҿаҳауа уздырӡом. Насгьы ари Иара шаҟа иҟоу ала, иацраҳәо авагонқәа рыла иузаанкылаӡом ишуҭаху. Даара ицәгьоуп абри аԥсшьара сезонқәа раан. Ус араҟа ԥсҭбара ҳәа акры ҟалахьоума? Ара ишԥаҟамлац, ҵыԥх, август амза азыҳәан, ҩыџьа-хҩык ҭахеит. Аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа ирылагаанӡа иалыршатәуп агәам ақәгара. Ари аус нарыгӡароуп аихамҩа злысуа ақалақьқәеи араионқәеи ақыҭақәеи изыхәҭоу рмаҵурақәа, еилыхтәуп ашәаԥыџьаԥгьы. Аихамҩа уалоуп, аха абри 5-10 шықәса ҵуеит идымрыцқьеижьҭеи, ирызхом ирауа ауалафахәы, убри иахҟьаны ирыцқьаӡамкәа иҟан. Абыржәы, нас, аилацәажәарақәа ҳамоуп, Урыстәыла ирымоуп атехника, абри ааны иҳазыҟаҵар, абри аԥхын асезон аанӡа. Убри ус ӷәӷәоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, убри азыҳәан сара абыржәы сцарц сҭахуп Ростовынӡа, аицәажәара убра ҳамоуп. Арҭ аусқәа аныҟаҵамха, аԥхын Адлерынтәи Аҟәанӡа афымца адәыӷба абжьаҵара уадаҩхоит, ирласны аныҟәара аԥырхага ахьаиуагь уахь иналаҵаны. Афымца адәыӷба абжьаҵара сынтәа актуалны игылоуп авопрос, избанзар, ҵыԥх Адлерынтәи Гагранӡа ауп иахьаҳашьҭыз. Уи зыхҟьо амҩа уашәшәыроуп, иманшәалаӡам. Абри исҳәақәаз амзызқәагьы аԥырхагоуп, абри лассы ианзымныҟәалак, ауаа амҩа-цхә иқәхоит. Убри азыҳәан апроблемақәа аӡбатәыс иҳауп. Егьирахь иааидкылан, амҩа аҭагылазаашьа уақәгәыӷратә иҟоуп рҳәоит аҳәынҭқарратә еилакы Аԥснытәи аихамҩа ахаҭарнакцәа. Аихамҩа аҭагылазаашьа иахьазы зынӡак ибзиоуп уҳәар иашам, аха 11 шықәса рзы аремонт аныҟарҵоз ибзианы иҟарҵеит, ирыцқьатәуп, ацхыраара хәыҷык ҳҭахуп ҳара. Аԥсны атранспорттә усбарҭа аиҳабы убасгьы иҳәеит, Аҟәатәи аихамҩа аанҿасырҭа ахыбра аиҭашьақәыргылара ишалаго, уажәы иаакәыршаны ахкаара иаҿуп. Даур Инаԥшьба, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны ргылара аремонттә усурақәа напы анаркит Ԥсоуи Егреи рыбжьара амҩаду 11-тәи акилометраҿы. Уажәы аилахәыра иахәҭаку афирма Аԥсны аҟәарахьчара адгьыл аҿы аусурақәа мҩаԥнагоит. Урҭ 20 мшы ирыдхалоит, ирықәхарџьхоит 2 миллионк мааҭ инареиҳаны. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә драматә театр аҟны имҩаԥысит апоетесса Дырмит Гәлиа ихьӡ зху апремиа занашьоу Гәында Сақаниаԥҳа лырҿиаратә хәылԥазы. Лара дреиуоуп зхатә бжьы зхоу, зхатә дунеихәаԥшышьа аԥхьаҩцәа ирыдызгало апоетцәа. Уи лырҿиаратә хәылԥазы мҩаԥыргахьеит Урыстәыла ақалақьқәа рҿы. Усҟан иазгәарҭахьан апоетесса аиҭагара ҭакԥхықәрала дшазнеиуа. Ирацәан аҳәаанырцәынтәи адныҳәаларақәа лзаазышьҭыз ауаа. Кәтол ақыҭа иааӡаз Гәында 7 шықәса ракәын илхыҵуаз раԥхьатәи лажәеинраала Аԥсны агазеҭ иананыла. Лара лпоезиа ианыԥшуеит аҭыԥҳацәа ирҷыда ҟазшьоу аԥшқара, уи инаваргыланы иӷәӷәоу адоуҳатә мчы. Иазгәаҭатәуп апоетесса аԥсуа бызшәа дшазыҟоу, дшахӡыӡаауа, гәыла-ԥсыла илыхьчарц шылҭаху. Ахәылԥаз иалагӡан Гәында лажәеинраалақәа рыла иҩыз ашәақәа нарыгӡеит аҳәынҭқарратә хортә капелла ашәаҳәаҩцәа, иара убас ирыԥхьеит лажәеинраалақәа. Ахәылԥаз иалахәыз идырбан Гәында Сақаниаԥҳа илызкны ажурналист Екатерина Бебиаԥҳа иҭылхыз афильм. Ахәылԥаз ахыркәшамҭаз Гәында Сақаниаԥҳа иланаршьеит Аԥсны Жәлар Реизара апарламент аҳаҭыртә шәҟәы. Убрысҟак агәырӷьара соуит абас иахьрыдыркылаз аԥхьаҩцәа. Урҭ рыблахыԥшылара, ргәы ҭаԥшра, ргәашьҭыбжь саҳауазшәа сгәы иснаҭон зны-зынла. Аиаша шәасҳәап, ажәеинраалақәа санаԥхьоз сахьыҟаз схашҭуан. Абри ианысҩуаз аамҭахь схынҳәуан, усҟан исызцәырҵуаз ацәаныррақәа рахь ҿыцны ҿыц сыԥсы ҭалозшәа збон. Уахатәи сыхәылԥаз исҭахуп матанеиразарц, ныҳәа бӷьыцзарц, ҿаҭахьазарц. Сыхәылԥаз анаҩсан, абра идәылҵыз зегьы-зегьы, шәынтә-зқьынтә абзиара, абзиабара ршартә амч Анцәа ириҭарц азыҳәан Анцәа сиҳәоит. Аилахәыра Аҟәафон ацхыраара арҭоит ҳтәылаҿы аспорт аҿиара. Аспортсменцәа ҿарацәа адгылара рыҭара дара рзы итрадициахеит. Ирацәоуп Урыстәыла еиуеиԥшым аспорттә центрқәа рҿы азыҟаҵара иахысуа аспортсменцәа. Аилахәыра абзоурала ҳкорреспондентцәа ирыман алшара зхы иақәиҭу ақәԥаразы Урыстәыла еизго акоманда аҽазыҟаҵара шымҩаԥырго ахәаԥшра. Альбина Жьиԥҳа ишәзеиҭалҳәоит аспорт адунеиаҿ зыхьӡ еицырдыруа иҟалахьоу ачемпионцәа зҿу. Зхы иақәиҭу ақәԥара ҳтәылаҿы аҿиара змоу акы акәны иҟоуп, адунеи аҿы уи аларҵәара бзиа амоуп. Аԥсны ирацәоуп ақәыԥшцәа, ари аспорт хкы алазхуа, аха имаҷуп уи зыԥсҭазаара адызҳәалара зҭаху. Аҽазыҟаҵарақәа раан ибзиан зхы аазырԥшуа, азыҟаҵаҩцәа иалыркаауа Урыстәыла иҟоу аспорт центрқәа рахь ирышьҭуеит. Уа дара ироуеит алшара иалырхыз, насгьы ирзыманшәалоу аспорт хкы азы рҟазара аизырҳара, аԥышәа аиура. 10-ҩык инарзынаԥшуа зхы иақәиҭу ақәԥараз аԥсуа спортсменцәа аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит абраҟа, Адлер аспорт базаҿы. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп хынтә адунеи ачемпионхахьоу Денис Царгәыш, иара убас ааигәа аҿарацәа рыбжьара адунеи ачемпионхаз Асланбек Гәарамиа. Урыстәылатәи еизго акоманда азыҟаҵаҩ хада Џьамбулаҭ Тадыев иазгәеиҭеит, Кавказ иалҵыз аспортсменцәа аԥсабарала ари аспорт хкы ишазыманшәалоу, уи баҩхатәрак аҳасабала ишрыциуа. Ҳара ҳаигәырӷьоит аԥсуа спортсменцәа Урыстәылатәи акоманда иахьалоу, уимоу, аиааира ахьырго. Денис Царгәыш еиԥш иҟоу аспортсменцәа ирыдаҳҳәалоит ақәҿиара дуқәа раарԥшразы агәыӷрақәа. Иҟоуп уи ишьҭанеиуа аҿарацәа Русҭам Амԥар, Асланбек Гәарамиа реиԥш, иҳәоит Џьамбулаҭ Тедеев. Аҽазыҟаҵарақәа иахысуа аспортсменцәа иахьазы доусы рхықәкы рымоуп. Зыӡбахә адунеи иахыҵәахьоу Денис Царгәыш уажәы хымз рышьҭахь имҩаԥысран иҟоу Урыстәылатәи ачемпионат иҽазыҟаиҵоит. Уи алҵшәақәа рыла еилкаахоит Бразилиа имҩаԥысран иҟоу Олимпиада далахәхо, далахәымхо. Насгьы аамҭак азы игәабзиара иадҳәало ауадаҩрақәа ыҟан, аха уажәшьҭа аспортсмен аицлабрақәа дрызхиоуп. Абри Урыстәыла ачемпионат аамышьҭахь актәи ҭыԥ згоз зегьы Рио иҟалараны иаауа Олимпиадаҿы рхы аладырхәуеит. Убра схы аласырхәуеит ҳәа ауп сгәы изҭоу. Убра Олимпиада ҳаиааироуп, ҳцароуп. Знык Лондон ахԥатәи ҭыԥ иаҳго, уажәы актәи ҭыԥ ҳгап ҳәа сгәы иаанагоит. Денис дырхылаԥшуеит иааигәара иҟоу аспортсменцәа аҿарацәа. Иара иҳәеит аспорт аганахьала аԥеиԥш бзиа шрымоу, аилахәыра Аҟәафон иҟанаҵо ацхыраара дара рзы акыр шаҵанакуа. Аҿар ррезультат амацара иаҳәоит, избанзар, Гәарамиа Аслан ҵыԥх адунеи дачемпионхеит, ибзианы ихы ааирԥшит. Сынтәа амолодежь аҿгьы ачемпионат России аҿы ихы алаирхәуеит уа. Актәи аҩбатәи ҭыԥ зго адунеи ачемпионат, Аевропа ачемпионат аҿы рхы аладырхәраны иаауп. Убрагьы даиааираны ҳихәаԥшуеит, даара ҳиқәгәыӷуеит. Аслан Гәарамиа 19 шықәса ихыҵуеит. Иара ҵыԥх август мзазы аҿарацәа рыҩныҵҟа имҩаԥысуаз адунеи ачемпионат аҿы аиааира игеит. Уи аԥхьа Урыстәыла ачемпионат аҿы актәи аҭыԥ ааникылеит. Усҟан аилахәыра Аҟәафон аспортсмен аифон афбатәи ҳамҭас ирҭеит, иаԥхьаҟагьы ақәҿиарақәа изеиӷьаршьеит. Аслан Гәарамиа иԥсҭазаара аспорт ада ибом. Иара раԥхьаӡа акәны зхы иақәиҭу ақәԥарахь днеит 11 шықәса анихыҵуаз. Уи акәхеит. Исгәаԥхеит саныҩнала, арҭ аковер анызба, исгәаԥхеит, даараӡа иԥшӡан. Нас саангылеит, саныҟәара салагеит. Ара Урыстәыла иаҳа исцәыцәгьан аиааира. Избанзар, ара иаҳа иӷәӷәақәоуп аспортсменцәа иоуқәоу, Кавказ рақәԥара цәгьоуп даараӡа. Аилахәыра Аҟәафон Асланбек адунеи ачемпионат аҿы иигаз аиааира аҳаҭыраз иаздырхиоит аспортсмен дызну абаннерқәа. Анаҩс дара Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо икнаҳахоит. Ари, ҳәарада, аспортсмен қәыԥш изы игәы ҭызго акы ауп. Аилахәыра Аҟәафон ахаҭарнакцәа иазгәарҭоит, еиҵагылоу аспортсменцәа адгылара рыҭо хықәкыс ишрымоу аспорт иазхьаԥшуа аҿар рхыԥхьаӡара иҵегь аизырҳара. Ҳара ҳзын еиҳараӡак ҭакԥхықәрас иҳамоу, арҭ аҷкәынцәа ҳанрыцхраауа иаҳҭахуп абри адәаҿы амҩақәа ирну аҷкәынцәа абарҭ ҿырԥштәыс иҟаҵаны даргьы аспортзал аҿы инеирц. Рацәак ауаа еицырдыруа иҟамларгьы, дара ргәабзиара иазеиӷьхарц, иазхьаԥшыр ҳҭахуп. Иҳамҳәар ауам даҽа спортсменк қәыԥш ихьӡ, Русҭам Амԥар. Иара ааигәа Красноиарск имҩаԥысуаз Гран-при иарыгьны ҳәа еиҿкаау аицлабраҿы иқәымҿиеит. Атурнир аҿы аиааира игазгьы Европа ачемпионат ихы алаирхәыр алшон. Ҳәарада, Русҭам иаҵахара игәалаҟазаара бжьнахит, аамҭак азы аспорт ааныжьра дазхәыцит, аха нас игәы хьаԥсӡеит. Ахықәкы ҿыц алшара изцәырнагеит ихы ҩаԥхьа аус адуларазы. Хыԥхьаӡара рацәала ахәыҷқәа зхы иақәиҭу ақәԥара рҽазыркуеит ҳәа иаҿуп, избанзар, иҟоуп Иҟоуп урҭ зҿыԥшша ачемпионцәа. Аха уи азы иаҭахуп зхаҭабзиара ҳараку аҽазыҟаҵарҭатә ҭыԥқәа. Аха ҳтәыла ус еиԥш аҭагылазаашьа амам. Алшара еиҳа иаҭахуп, еиҳа иҟаҵатәуп. Аҳәынҭқарра иҳацхраауеит, аха иазхаӡом. Избан акәзар, уажәы аҭагылазаашьа адунеи аҿы ус иҟоуп. Вот, насгьы хаҭала ауаа ҳацхраауеит. Муса Егзеков ҳанду ауп ауаҩы, абарҭ ижәбо аковёрқәа, алафахәома, атренерцәа ирзишәоит, иӷәӷәаны дҳацхраауеит Аԥсынра. Нас акомпаниа Аквафон иҳадгылоуп есымша, иазҿлымҳауп, аҷкәынцәа иҟарҵои ҳәа иҳазҵаауеит, даргьы аҷкәынцәа ирыцхраауеит, ирыдгылоуп. Раԥхьатәи Аԥсны амобилтә еимадара Аквафон абзоурала ҳҭыхратә гәыԥ иаман алшара, иахьа хара иҟоу, уахгьы-ҽынгьы хҩаха ҟамҵакәа аҽазыҟаҵарақәа ирҿу ҳаспортсменцәа ҽнактәи рыԥсҭазаара абара. Дара рымчқәа зегьы иааизакны Аԥсны аӡбахә иаҳа ирацәаҩны ирдырырц иашьҭоуп, ҳаргьы иаҳдыруазароуп ҳчемпионцәа рыхьӡқәа. Альбина Жьыԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳлырдыруеит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахоит. Анырра анаҭоит аладамра гыларантәи иааиуа аҳаирқәа ӷәӷәара лаҟәы. Амш шәшьуеит, уахынла ақәа леиӡом, аха ҽынла аамҭа-аамҭала ақәыршҩы леиуеит. Аҳауа ԥхара уахынла 9 градус, ҽынла 13 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥша изаатуп секундк ала ласра 5-7 метр. Аҳауа қәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп, аҳауа цәаакыра акәзар, шәҟәҭак рҟынтәи 90% ҟалоит. Аҳаир қәыӷәӷәара амш иалагӡаны илаҟәуеит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 3 градус, ҽынла 6 градуск ыҟоуп, ақәа леиуеит, Ԥсҳәы уахынла 2 градус, ҽынла 5 градуск рҟынӡа, Лаҭа уахынла 3 градус, ҽынла 6 градуск ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал иахьаҵанакуа уахынла 7 градус, ҽынла 12 градус рҟынӡа, Тҟәарчал уахынла 4 градус, ҽынла 7 градуск ыҟоуп, ақәа леиуеит, Очамчыра уахынла 7 градус, ҽынла 11 градус рҟынӡа. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа уахынла 7 градус, ҽынла 11 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 8 градус, ҽынла 12 градус ыҟоуп. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 7 градус, ҽынла 11 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Гәдоуҭа уахынла 8 градус, ҽынла 12 градус ыҟоуп, ақәа леиуеит. Афон Ҿыц уахынла 9 градус, ҽынла 13 градус рҟынӡа. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 8 градус, ҽынла 12 градус ыҟоуп. Амшын аӡы аҟәандара 9 градуск рҟынӡа. Ацәқәырԥара еизадоуп 25-75 сантиметр. Сара иахьатәиала абзиараз ҳәа шәасҳәоит, шәахьыҟазаалакгьы шәманшәалаз, агәалаҟазаара бзиа шәыгмыз. Абзиараз! Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.